Emotoka ezayokiibwe abantu batakamanyirwe harimu UAZ 507 kashare W n'eya UAH 698 kashare Z ezirikugambwa kuba zabaire ziri eza Professor George William Lubega omwe omu babaire betsimbireho okuhayaanira ebendera ya NRM ahabw'akaruuru k'omuny'ishengyero wa Bugangizi South omu disiturikiti ya Kakumiro. Nikigambwa ngu ebi byona bikabaho omu kuteera akaruuru obu abahagizi ba Purofesa Lubega baataahiriire ekicweka kya Kihogoro omu gomborora ya Kisengwe. Twaturagiirwa kufuna copies ina, twine kusigaza copies zaitu nka ba registrar for reference, tukaheereza na ba agents copy ezindi tukazitwara nka owa registrar w'egomborora. Beitu hati abantu kubafuna amakuru kandi ab'omu side endiijo ya Mister Professor George Lubega bafuna amakuru ngu zimwe zasigara muri ba agent barumba kunu kwija kukora akabi bari ngu chairman siri aine empapura zeye z'ebyeshongoro bye bizina asitami ibaraza ku bahika bashanga asitami bamurorera kumutomera n'emotoka erikuza kutaaha munju yahingura gate yataaha munda baguruka bagwa munda mu gate. Robert Kabateeri n'ori chairman w'egombora ya Kisengwe naagira ngu emotoka zikaija nizenda kumutomera yaaguruka yaataaha omu nju. Hati ku baija nairuka ndahunga ahakuba baaba bareetsire emotoka benda ngu bantomere. Ku yaareeta emotoka arenda kuntomera nyiruka yaagyenda yaagitwara yaateera ibaraza kuri. Hati ku naataahayo twatandika kurwanagana buri kimwe kyona haatakiri okumanya ngu haabaho eki haabaho eki kwakugye kuteera buri kimwe kyona ekiramu. Twarwana kuhitsya ahu abantu babasiisa amaani bairuka emotoka ibiri zaateerwa zaaziija ziri motoka ina. Ibiri zaagyenda zaashuba ziiruka zaagarukayo ibiri baaziteera zoona baazitusiiba. Chairman agamba nti abantu banu bazze nibamukuba nibakuba n'omukyara we nibamutwarako n'esente miliyoni nya. Turimu okunonyereza kutandise. Ekirungi nti tufunye lead ngu gyebava nsuubira nti munaku nga bbiri oba nga satu bamu tujja kuba nga tubakutte tubatware mu mbuga z'amateeka. Omugandi makuru omuri Sheema obaire oyetsimbire aha ntebe y'okujwekyera ahabw'okukwata ebendera ya NRM omuri Sheema North, Pison Nkuruho ahakaniise ebirugire omu karuuru arikugira ngu Elioda Tumwesigye niwe yaasingire akaruuru aka. Tukareeba kugura kw'amaani, massive voter bribery, kandi etarikwikirizibwa kurugiirira oku twagizire okuhaburwa ngu akaruuru aka karateerwe. Abantu baingi na munonga abu tukakana nabo bakaguriirira munonga abateezi b'akaruuru eizooba ry'okuteera akaruuru. Twine obuhame bwingi bw'enshonga egyo kandi obu baarooya baitu bariyo nibakoraho ahabw'okuba turiyo nituza omu kooti. Ogu yaasharamu okuza omu kooti ya NRM naayenda bakagarukemu. Ogu naagira ngu bamwe abaabaire beetsimbire bakareeta amahe ekyateganiise abahagizi be okumuteerera akaruuru. N'okwejumbira eby'abamahe, military, police, PDF n'ebindi okwejumbira omu karuuru kandi bakaija aha sayidi na munonga y'abu twabaire nituhakana nabo kandi eki kikateganisa abahagizi baitu obutaza mu polling stations. Obutaza kuhika aha polling station omu bwire kuteera akaruuru. So enshonga ni nyingi, ba lawyer baitu bariyo nibagyezaho kurundaana obujurizi bwona kandi turiyo nituza kuteekayo omushango omu tribunal ya NRM kureeba ngu enshonga ezi zaakorwaho na munonga akaruuru aka kagarukamu. Gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto na Sheikh Abdulatif.